nôl yma ynghylch y Defaid yn adran a dosbarth mwyaf niferus y ffair, sef Bryd Torddu. Nawr enfys, fydd ddechreuwn ni off gyda rhyw 220 o beiri, ni nôl i 10 nawr. Odyn, mae fe wedi tocio nawr, mae dy fe rhestr fer, a mae fe mynd trwyddyn nhw nawr am y tro ola byddwn ni'n meddwl. Mae fe wedi llunio rhestr fer o ryw 8 neu 9, a mae fe jyst yn mynd trwyddyn nhw nawr i wneud yn siŵr bod popeth fel dyle fe fod. Dosbarth mwyaf niferus, a byddwn ni'n meddwl hefyd, dosbarth mwyaf caled fe. O, yn bendant, mae wedi hala tipyn bach o amser, ond mae fe eisiau bod yn deg gyda pob arddangoswr, a i fod yn deg i Alun, mae fe wedi mynd trwyddyn nhw gyd yr un mor drylwyr a'i gilydd. Ar hyn o bryd, fel mae'n sefyll nawr, Iwan Jones, Bro Mebyd, Sir Gar sydd yn y safle cyntaf, fe wedi ennill prif bencampwriaeth y sioe yma yn y gorffennol. Ac yn ail, Kevin Davies, Llwyn Fedw. Nawr, mae hwn yn arddangos bob blwyddyn. Mae fe'n symud pethau ar ei lle nawr, to. Be sy'n digwydd? Mae Alun yn licio roi ychydig o'ch ddrama mewn i'r peth y diwedd. Sy'n fi gwell? Na, ond mae fe... Kevin Davies, Llwyn Fedw, yn gyntaf ar hyn o bryd. Kevin yn aelod ar sawl blwyddyn nawr o'r gymdeithas ac yn dangos wy'n torddi fan hyn yn y ffair ers blynydde mowr. Mae fe'n hen lawer ar ddangos, a wy'n credu bod e wedi wneud i benderfyniad. Kevin yn ennill y dosbarth. Chwarae teg i Kevin. Mae dy fe ddiadell bach cryf yna yn Llanybydder, a mae'n neis gweld aelod ffyddlon yn ennill y dosbarth, a wedyn ni Price Jones yn ail. O Randirmwyn? Ie, o Randirmwyn, a wedyn ni Iwan Jones o Ardal Deilo wedyn ni yn drydydd. Wel, oedd Kevin yn ail llynedd, a nawr yn ennill eleni. Chwarae teg i Kevin. Mae bob blwyddyn yn dod yma i'r ddangos, a mae ennill carden goch. Fi'n siŵr byddai'n hapus iawn i siarad â fi, Kev. Llongyfarchiadau ti boi. Sut ti'n teimlo? Shei. Ie, nas o ti shei, dim yn gwbl. Wel, chyfft fe, twyd. O ti'n ail llynedd? Ail llynedd fyrw a un step lan lyn o'r fe. Ie, chyfft yw'r gair fe. Be mae'n meddwl i ti? Meddwl lot, twyd, 5 yn y clas yn un, so i dod rwle yn y lein o fe'n wych, ond ennill yn ffantastig, e. A mae'r bryd yma'n agos iawn at y galon di hefyd. I'r un, rhywbeth special am ti'r un fe, twyd, wedi dechrau nhw blynydde yn ôl, just rhywbeth i fi o'n o fod, browd iawn. Llongyfarchiadau mowr iawn ti, Kev. Ti'n heiddi fe? O'n i moyn gweld y camera, fe. Diolch yn fawr i ti. A dyma ni wedyn, y beirniad pwysig sydd wedi cael gwaith caled iawn fan hyn yn y cylch byddwn ni'n dweud, Alun. Sut o ti'n dechrau beirniad i'r ein? Oedd hwnna'n glas anhygoel iawn. Dwi wedi gwneud tipyn o feirniadu, a chwarae teg, oedd hwnna'n glas gyda'r goreon. A hwnna'n dweud mowr i feddwl faint i ti wedi beirniadu dros y blynydde? Tymed bach, wedi. Na, o ti jyst yn dal dyligad ar y pethau oedd yn handlo, peiri ore, ar ansawdd cig ore. Oedd ambell i bar neis iawn yna, oedd un tymed bach mwy o froster a all ar ni. A beth oedd mor arbennig am rai Kev? O'n nhw'n bar. Oedd y 2 bar gynta, wel y 3 rili, oedd ddim llawer yn di, ond o'n nhw jyst yn gytun dy gili y 2 bar yn handlo'n bert y gilydd. Wel, llongyfarchiadau, Alun. A hefyd, llongyfarchiadau yn ennill dosbarth yr Heffros Henffordd hefyd. Ti wedi cael sioe dda? Diolch yn fawr, Arw. Bleser, mae wedi bod yn bleserus iawn. Da iawn, Alun. Diolch. Wastad yn gyfnogol i'r ffair. Llongyfarchiadau? Mae'n neis gweld y ffair yn nôl ar ei thrad ac yn rhedeg well llwyddiannus a gymaint o ddynon y cystadlu. Ydy glei, cytuno i'r carn. Diolch, Alun. Diolch.